Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini aku akan unboxing Little Giant Deluxe Multifunction Sterilizer dan Steam Station mereknya Little Giant. Yang modenya itu LG4904 dan dia ini BVA free, non toxic, head up pass, PDA approved. Nah, ini kegunaannya. Jadi dia mempunyai kapasitas yang besar. Ini bisa banyak botol, 3-4 botol bisa masuk. Terus juga dia mudah untuk dibersihkan. Selain itu juga ini ada pengatur waktunya. Kemudian ini juga bisa untuk merebus telur bahasanya gitu. Terus juga untuk membuat bubur bayi. Kita buka ya. Apa aja sih yang ada di kotak Little Giant Sterilizer dan Steam Station ini? Jadi dia multifungsi ya. Oke, kita buka satu persatu. Nah, ini kemasannya. Jadi dia ditaruh di dalam plastik lagi. Apa aja yang ada di dalamnya? Nah, ini sepertinya untuk menaruh tutup botol mungkin. Selanjutnya, apa lagi? Oh, tentunya ada kartu garansinya. Oke, kartu garansi. Selanjutnya, apa lagi kita lihat? Ini ada tutup kecil. Nah, ini untuk telur sama untuk membuat kayak makanan bayi gitu, bisa untuk bungkus lah bahasanya ya. Terus ada buku manualnya, cara pemakaian. Nah, ini untuk buat kayak bubur bayi itu, kayak steam gitu mungkin. Besok kapan-kapan dicoba. Nah, ini tutup untuk mensterilizer botol-botol, dia agak gede. Wadahnya cukup besar, banyak sih muat ya, kayaknya bisa tutup botol, kayaknya juga bisa juga untuk pompa ASI. Nah, itu kalau yang ini untuk rebus telur tadi, bahasanya nggak ngerebus ya, bahasanya kayak ngukus gitu, steam telur dah gitu. Nah, ini mesinnya, itu tinggal disiram air aja mungkin. Oke. Nah, kali ini kita coba untuk ngerangkainya ya. Apa aja yang ada ini dan gimana cara ngerangkainya? Kita coba aja ya. Pertama kali ininya itu diisi air dulu, sedikit aja, terus ditaruh mangkuk besarnya. Setelah itu ditaruh tatakan untuk menaruh botolnya, tutup botol. Nah, mungkin khawatir kalau tutup botol atau peralatan nipel bayi itu kecil, jadi ada tatakannya. Nah, tinggal ditutup seperti itu aja ya. Oke, besok akan kita coba dan nantikan video berikutnya ya. Selanjutnya, nah mungkin ini kalau mau ngerebus telur, steam telur ya bahasanya. Nah, tinggal taruh aja. Jadi jangan lupa tetap diisi air sedikit aja. Sudah deh, kita pengatur waktu. Kita tunggu deh sampai selesai. Nah, kalau kita mau buat kayak ngukus ubi untuk anak bayi, pisang mungkin bisa ditaruh dalam ini gitu. Dan untuk lebih jelasnya lagi bisa baca buku petunjuknya. Nah, nanti akan aku coba. Jangan lupa lihat video aku selanjutnya tentang cara penggunaan sterilizer dan steam LG4904 ini ya. Terima kasih yang udah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Dan video selanjutnya adalah cara menggunakan sterilizernya. Ditunggu ya.